Басталды. Так, Сабур командасы мен Шалқар командасы. Гол!
Сар. Не деген керемет гол салды. Сөйтіп, Шалқар командасы 1-0 есебімен алды. Сабыр командасына енді біраз жұмыстану керек болады. Қазақшасының комментарияға жазып жіберіңіз. Фамилиясы кім дедің? Аты кім дедің?
Tam da kalktım. İşte ne dedi? Тоже комментарии разжиргиздер. Что, угловой бурштан мама? Айтайорим, да? Адам штрафы. Сабыр командасы. Бір мүмкіндік алып отыр. Есепті теңестіруге, яғни 22-ші номер жоқ. Келесі 11-ші номерде ойыншы бұрыштама, ой, штрафноймен босқа қатты үміттеніп, өте жағдай жасады. Гол салуға. Не деген қорғаушылар Шалқар командасынан. Өте керемет. Сабыр командасы әлде гол соғуға асығыс, өйткені есепті теңестіру керек қой. Шалқар командасы. Ой, әлде. Thank you.
Так, сары қағаз. 22 екінші. Екінші сары қағазын алып. Қызыл қағазбен. Нөмерлі, яғни Төрехан Бексұлтан. Ойнымыздың 16 минутысы. Ойын әліп қызып атқан сияқты. Әліде болдарды көретін сияқтымыз. Менің байқауым бойынша сабыр қамасы кішкене 30 жатқасын ба, кішкене мотивациясы өшіп атқан сияқты. Бірақ, мен қате болар. Thank you.
тағы да айтып қояйын, мен комментатор емеспін, профессиональный комментатор емеспін. Комментировать эту гену совсем не мисс. Жатса, лайк басып, подписка жасаңыз. Бірінші тайм бітті. Так, минуты достар. Екінші тайм басталғалы отыр. Сабыр командасы мен Дина командасы. Сабыр командасы мен Шалқар командасы. Шалқар 2-0 есебімен алды.
бастап жатыр. Қарғам аңызсы төтеп көрген жоқ. Әне, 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 Ortana, ortana!
Счет неше?
болған, сауға өте кішкентай алды. Ойыншысы, қорғаушысы қандай жан доппен ойнап, құлай істеп, алдап, өзінің ойыншысы қандай сәт болды. Енді ойын кішкене қызығып атқан сияқты. Ойынның 36-шы минутысы өтіп жатыр. Енді сәт. Yeah.